Kabiyatan nga umas asidag ti aldaw dagiti puso. Umad aduma ti kliyente dagiti vendor no flower vendor iti Baguio Flower Shop. Ada detalye ni PTV intern Kate Marinel Rama. Mano nga aldaw sakbay ti February 14 agrugrugin ti panagsagana dagiti florist, iti panagala iti supply, panagdisenyo dagiti arrangements, ken panig-asikaso kadagiti orders. May sa ti Valentine's Day padpadaanan dagiti agilaklako iti sabong, kaputa ag doble wenno ag triple tikita dano idilig iti normal nga aldaw. Sigun kini manang Loretta akin kukwa iti flower shop stall, saan daa marikrik na ti pressure kaputa sa naidan iti kastoy nga okasyon. Kinunana pay ano pay ngumat nga ti presyo dagiti sabong tunggal Valentine's, adalata dagiti agatgatang kadakwada. Medyo marami naman nang bumibili. Meron yung napapaagang binili na para sa Valentine's, sa kanilang mga minamahal, para hindi na raw sila makipagsiksikan this 14. Automatic, yearly naman every Valentine's talagang tumataas. Mother's Day, ganyan. Basta may occasions, hindi natin maiwasan talagang ganyan. Adu ita ti agpapaaramid iti assorted arrangements no idilik iti may sa klase lang ti sabong. Kadaw yan ang paglalaoken dati rosas, statis, ken rados, tapno agbalin anasaya at ti panakay parang ti bouquet, ti statis ket filler iti color, ken kaadu ti rados tapno mas elegante daytoy. Ti small assorted bouquet ket agbalor iti 300, 500 met iti medium. Para met iti bongga flower arrangement agay ayam dagitoy iti 800, agingga 1,000, depende iti klase iti sabong ana aramat. Nomad customized arrangement manayunan iti 400 pesos ti sigud a presyo. Malaksik kadigiti ready-made bouquets, umawawat damit laeng iti customized orders depende iti kayat dagiti kliyente, manipod iti paborito a kulay agingga iti partikular a bilang dagiti rosas, nga adaan iti espesyal a kay papanan. Sigun kadigiti customer para iti Valentine's Day, may sa ti sabong apilpilyen da nga irigalo kaputa simbolo daytoy ti panagayat ken panang appreciar. Kung flowers naman kasi it's very natural pa rin siya. So mas very appreciative sa mga para sa akin sa mga babae na mas fresh pa rin yung dapat ibigay kahit na ganung malanta siya pero di ito tapos yung sincerity na binigay mo sa kanya. Sigun pa iti may sa customer no pay saan daytoy a bumayag kas iti daduma a regalo sa balilata ti sabong tunggal Valentine's Day. I think since it's Valentine's Day, minsan lang kasi maka-receive ng flowers and flowers symbolizes love and also we get to appreciate what is in the present kasi nga ang mga flowers nalalanta din lang yan. Pero yung feeling na makaka-receive yung isang tao ng ganon, it just tells them how much you love those people. Itinaga ni Hanatorio, Kate Marinel Rama para iti Pambansang TV, iti Baru, Pilipinas.